Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat rekan semuanya. Khususnya kepada para subscriber ya. Terima kasih yang sudah mendukung kami. Pagi hari ini tepatnya hari Rabu tanggal 6 November 2024 pagi hari kami ingin berbagi kepada rekan semuanya. Dan pagi hari ini memang baru persiapan beberapa pekerja sudah memasuki area daripada Stadion Kanjuruan yang sesuai tugas dan bidangnya masing-masing. Hari ini kita akan mengajak rekan melihat perkembangan daripada ALCP ya. ALCP-nya bagaimana aluminium composite panelnya nah, pemasangannya sudah tampak sempurna semuanya sudah berwarna yang berbeda. Untuk itu kita intip bareng-bareng rekan ya. Nah, untuk yang baru ketemu silakan beri dukungan kami dengan cara like, komen dan subscribe. Iya, betul kan? Dukung kami dengan cara like, komen dan subscribe ya. Yang belum subscribe silakan diklik subscribe-nya dan di-like ya karena subscribe itu gratis dan subscribe itu cukup sekali rekan. Sebelum kita ajak rekan semuanya melihat perkembangan daripada ACP atau pemasangan lanjutan aluminium composite panel, ya kita simak bareng-bareng rekan ya. Penjelasan mungkin yang singkat ini bisa bermanfaat buat rekan semuanya. Pak, pagi hari ini sangat sempurna kelihatannya seperti ini rekan ya aluminium komposit panelnya sudah terpasang warna biru ini sudah dari ujung ke ujung rekan ya ya inilah hasilnya rekan untuk hari Rabu tanggal 6 November 2024 sudah terpasang penuh ya warna biru sudah membentang dari ujung ke ujung rekan sesuai apa yang ada di dalam tayangan kami pagi hari ini kalau kita lihat memang ada di beberapa titik ini untuk konstruksi-konstruksinya ini yang di atas sudah bagus dan hasilnya sudah mencapai yang sangat luar biasa di bagian bawah sendiri rekan beberapa konstruksi bahan konstruksi itu sendiri sudah mulai agak bersih ya jadi sudah mulai terangkat semua ke atas nanti kita akan sepil juga rekan ya gambaran-gambaran yang kami sampaikan ini semuanya Di sisi lain daripada lanjutan pemasangan ACP atau aluminium composite panel ini juga akan kami tayangkan kami sepil-sepilkan sedikit ah, rencana pembangunan monumen ya. Ah, di sini ada pembangunan monumennya akan kami sepil buat info rekan-rekan semuanya. Hasil gambaran ini sangat maksimal rekan sudah tampak bagus dibanding beberapa minggu atau beberapa hari yang lalu. Bu perpangan perkembangan-perkembangan semuanya ini sudah tampak semuanya yang seperti yang ada di dalam tayangan ini ya coba kita akan geser lihat bagaimana apa yang ada ya ini tampak pekerja sudah berdatangan semua rekan ya walaupun ini belum waktunya belum jamnya ya tapi mungkin menyesuaikan dengan bidang masing-masing tentunya ya Ya, ini gambaran rencana pembangunan monumen rekan. Ya, nah, nanti kita geser lagi, rekan, lihat panelnya lagi. Dari pengambilan gambar yang berbeda dari ujung ini, sebelah kiri daripada stadion Kanjuran, ini rekan. Ya, coba perhatikan yang warna biru nah, seperti ini. ya coba kita perlahan-lahan kita geser lagi rekan ya ya yang jelas di sini sudah banyak perubahan-perubahan ya hari demi hari minggu demi minggu memang sudah tampak sekali ya nah, di sini tampak wajah daripada stadion kanjuruan sendiri sudah mulai cerah nah ini sudah ada yang dilakukan pembersihan, ya, sekecil apapun. Ya, jadi pagi hari ini sudah tampak berbeda, rekan. Ya, yang jelas, ini perkembangan-perkembangan. Setiap ini, kami akan sampaikan buat rekan semuanya. Kita tentunya banyak berharap ya Desember akhir ini kita bisa melihat wajah daripada Stadion Kanjuruan ini sendiri dengan sempurna. Toh kalau memang itu ada kekurangan sedikit itu pasti ada ya. Tapi kita maklumi semuanya. Tapi yang menggembirakan pagi hari ini uh, aluminium komposit panelnya sudah terpasang bagus dan rapi ya dengan warna corak ragam yang mempesona ini kalau menurut saya ini ya kalau dilihat warna putihnya seperti ini rekan ya coba kita melihat lagi rekan ya seperti ini yang sesuai kami sampaikan tadi memang beberapa alat konstruksi yang di bagian bawah ini sudah mulai terangkat satu persatu, ya. Nih, mulai agak sepi, agak sedikit jadinya, ya. Dan perkembangan pagar sendiri dengan warna putihnya ini sudah tampak rapi, ya, berbaris seperti ini. Jadi sesuai yang kami sampaikan tadi di bagian depan memang beberapa alat konstruksi ini sudah mulai berkurang ya Tahap demi tahap pengerjaan untuk bagian atas atau bagian pagar sudah dilakukan dan dilaksanakan Artinya di sini memang beberapa bahan konstruksi ini sudah mulai ini ya barang-barang besi maksudnya ya yang Ya, di sini juga kalau kita melihat bagian pagar yang warnanya putih itu sendiri sudah mulai berjajar ya. Artinya sudah berbaris dengan rapinya rekan. Ya, coba kita akan geser perlahan dikit semi sedikit melihat perkembangan daripada pagar besinya rekan ya. Ya setelah perkembangan pagar ini rekan, coba kita akan melihat dari sisi yang berbeda lagi atau sisi yang lainnya. Ya kita akan tetap melihat ACP dari sisi yang berbeda, kan ya pengambilan yang berbeda, uh, termasuk beberapa bahan-bahan yang ada di bawah ini yang semulanya ada gundukan besi-besi tapi sekarang coba saya ingin mengajak rekan semuanya melihat secara dekat ya yuk kita ikuti rekan Ya, rupanya pagi hari ini tampak seperti ini agak bersih rekan ya. Yang semula di tayangan kami ini banyak gundukan-gundukan besi ya, tumpukan besi. Tapi pagi hari ini sudah bersih ya. Yang berwarna biru sudah pada naik semua ya. Ya tentunya pagi hari ini nanti juga rekan saya ingin mengajak bagaimana perkembangan daripada pembangunan monumen itu sendiri ya. Nah, tapi sebelumnya kita ikuti dulu rekan. Uh, tampak bagian atas ini kita melihat sangat bagus sekali, ya. Baik itu dari sisi uh, samping atau sisi kanan dan kiri, termasuk di bagian depan juga. Demikian hasilnya, sudah cukup memuaskan. Tentunya, tinggal beberapa perapian yang untuk dirapikan di bagian bawah ini. Nanti pasti cepat selesai. Tentunya tidak lupa buat para pekerja, terima kasih, semangat terus dan semoga sehat, selamat selalu dalam rangkanya renovasi stadion Kanjuruhan ini ya, yang dibawa langsung dinaungi oleh kedua PT yaitu PT Waskita Karya dan Abi Praya, sukses selalu. Sekarang coba kita melihat ya. Akan kita intip sepil pembangunan daripada monumen itu sendiri. Bagaimana perkembangannya kita ikuti rekan bersama-sama ya. Ya ini pengerjaan daripada monumen itu sendiri rekan ya. Nah, ini sudah besi panjang untuk yang ini sudah terpasang semua nah, ini tampak sinirkan ya para pekerja semoga sehat selalu tetap semangat buat para pekerja ya semoga sehat selamat dalam rangka renovasi ini tampak di sini terdengar juga para pekerja yang di bagian dalam pagar sana kan. Dan di sisi lain juga memang ada hilir mudiknya kendaraan di seputaran kita ini. Jadi memang sedikit bising, memang itulah kondisi dan keadaan yang ada pagi hari ini. Ya, memang benar renovasi Stadion Kanjuruhan ini memang perlu waktu dengan maksimal mungkin, ya. Tapi uh, kami melihatnya di sini, perkembangan waktu demi waktu sangat tampak sekali, ya. Apalagi sudah mencapai masuk di bulan Oktober, November itu perkembangannya sangat signifikan. Artinya di sini perkembangannya sudah cukup luar biasa. Ya seperti ini perkembangan yang ada pagi hari ini rekan. Ya bagus sekali ya. Kita berharap Desember nanti ya, akhir Desember bisa selesai semuanya walaupun masih ada sedikit-sedikit yang memang perlu dirapikan tapi paling tidak wujud nyata uh, termasuk kekurangan kekurangan single setnya juga nggak bisa terpasang penuh dan inilah gambaran yang sudah dicapai saat bulan November. termasuk capaian-capaian pembangunan monumen ini sendiri kami lihat juga perkembangannya sudah cukup bagus artinya sudah mulai tampak ya walaupun memang itu banyak faktor kesulitan nah, itu tentunya karena bergesernya dari besi ke tempat yang satu pindah ke tempat monumen ini ya memang perlu waktu juga ya. Nah, seperti ini pembangunan-pembangunannya yang sudah mulai dirapikan dan di sini juga uh, Monumen ya seperti ini rekan nah, sepertinya tinggal semen aja ini ya ya kita tunggu aja mudah-mudahan bisa terselesaikan dengan tepat waktu yang penuh kita harapkan rekan ya akhir Desember Coba kita geser lagi rekan. ya nah, ini dari sisi yang berbeda rekan waduh bagus sekali ya betul-betul bagus ya sempurna sekali nah bagaimana nah, menurut rekan-rekan semuanya kalau saya menilainya udah cukup bagus ya nah, tinggal pembersihan nanti kita akan tahu sendiri saat masuk bulan Desember pertengahan itu rasanya sudah mulai clear semua ya Insya Allah mudah-mudahan demikian ya untuk itu Rekan, mari kita berdoa dan tetap berdoa agar pencapaian-pencapaian daripada renovasi stadion Kanjuruan ini sendiri ya, pertama berjalan lancar ya. Selamat semuanya para pekerja dan tentunya itu yang kita harap tepat waktu. Insya Allah rekan, kita banyak doa terus ya. Kalau saya sendiri sudah melihat kasat mata seperti ini, dan beberapa kali melihat waktu pengerjaan lembur, ya, dan malam, dan itu pun bukan seminggu dua minggu rekan yang dilakukan. Ini lembur dan lembur itu terus diupayakan dari pihak uh, Waskita Karya dan Abi perayanya, sudah berupaya dan berusaha semaksimal mungkin sampai dilakukan lembur, ya. Kami bisa menyampaikan begini karena kami sendiri pernah melihat ya dan pernah kami tayangkan juga waktu malam hari bagaimana pelaksanaan lembur, lah itu sampai tengah malam, Nah itu, itu membuktikan bahwa kedua PT ini sangat serius dan fokus dalam rangkanya revitalisasi stadion Kanjuruhan yang ada di Kabupaten Malang ini. Selamat dan sukses sekali lagi Buat PT. Waskita Karya dan Abi Praya Dan semangat terus para pekerja ya Semoga sehat selamat Ya oke rekan demikian yang bisa kami sampaikan Kami tayangkan kami bagi info buat rekan semuanya Mudah-mudahan gambaran ini sedikit ini bermanfaat buat rekan semuanya. Harapan kami dan doa kami semoga semuanya para pekerja sehat selamat selalu dalam aktivitasnya renovasi stadion Kanjuruhan ini dan sukses buat kedua PT Waskita Karya dan Api peraya sukses pelaksanaan ini. Terima kasih sekali lagi. Mohon maaf bila ada penyampaian yang kurang berkenan dari kami. Tentunya ini hanyalah kekurangan kami sekali lagi mohon maaf tidak lupa salam hormat kami buat keluarga doa terbaik dari kami buat rekan semuanya para pekerja dan kedua PT yang naungi renovasi dan kanjuruan ini akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat pagi buat rekan semuanya